Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Alladzi tafarrada fi mulkihi wa baqa. Wa taqaddasa wa tanazzaha fi azaliyatihi fala ainun tarah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadinil Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, "Mastafadal mu'min ba'da taqwallahi khairan lahu min zaujatin salihah." Wa qala aidan, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah." Al-hadits, amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para habaib, para alim ulama, para masyayikh, alladzina hum surujud dunya wa masabihul akhirah, utamanya kepada Al-Habibul Mahbub, Al-Habib Hasyim ibn Yahya, yang mana beliau telah memberikan tausiah pada kita sekalian, yang mudah-mudahan dengan tausiah beliau kita mendapatkan tambahan ilmu yang bermanfaat. Sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân cintaèn, jhughân dâ' Al-Mukarram, Al-Habibul Mahbub, Al-Habib Hamzah Al-Hasni, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân cintaèn, dâ' Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Hasan Naufal, yang insya Allah beliau dalam perjalanan, yang saya hormati dan saya cintai, Al-Mukarram Kiai Haji Mursyid Bahrawi, bân segenap para rama ghuru, para kiai, kènto è dhâlem cè' bânnya'an, ta' bisa nyebbhut tong-sèttong, kèng ta' ngorangè ta'zim abdhina para ajunan. Dâ' ka segenap kepengurusan Jam'iyah Nahdlatul Ulama, baik Rais Suriyah maupun Tanfidiyah yang saya hormati, Bapak Kepala Desa berikut staf-stafnya yang saya hormati, Sohibul Bait, Sohibul Afrah, Bapak Haji Mustain sekeluarga, mempelai berdua yang insya Allah berbahagia, ma'asyiral hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dimma è malem mangkèn bulâ panjhennengngan kalabân ngaollè limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayah dâri Ghustè Allah bulâ ajunan è malem mangkèn bisa èkersa hadir, bisa lèlèngghiyân papangghiyân è sèttong majelis, insya Allah penuh kalabân barokah. Amin, Allahumma. Tekka'a kabâdâ'ân panjhennengngan paya, sèyang alako, kong-langkong mangkèn angèn bâk lumayan cellep. Nyaman bâdâ è compo'. Èngghi, Bu. È compo' ngelonè ana' nèka ghânjhârân kèyanna, Bu. Kong-langkong ngelonè bapa'na ana', Bu, jhân bânnya' polè ollèna. Kèng panjhennengngan ngaghâtèyaghi polana bâdâ pangajiyân è compo'na Bapak Haji Mustain, nyalameddhi kamantan duwâ' antara Saudara Muhammad Mahrus sareng Eka Fatmawati. Mator moghâ payana ajunan awal akhir hadir ka'dinto majlis dijadikan amal ibadah mènangka amal-amal sè saleh bân salehah sè makbulah èkatarèma sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Salatullah ma salami semoga tetep kahatur pada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawassul bis shalawah. Tiada yang kita harapkan, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sekalian, kaulâ ajunan è dhunnya sè singkat ka'dinto, harapan yang sangat kita dambakan ketika kita menjadi umat yang mana beliau senang dengan kita. Kaulâ ajunan menjadi umat sè èkabhunga sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Lantaran istiqomah, kuat berpegang teguh pada kitabullah bân sunnah Rasulillah, lèsan kaulâ ajunan selalu bânnya' adzikir, bânnya' mosholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Lantaran istiqomah ajunan zikrullah wassalawah 'alan Nabi ka'dinto bâkta kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè salamet kalabân syafaat beliau è dhunnya hattal akhirah. Amin, Allahumma amin. Jhughân tawassul bis shalawah, mandhâr moghâ kamantan duwâ' antara saudara Muhammad Mahrus asareng Eka Fatmawati. Mudah-mudahan rumah tangganya selalu ngaollè maunah dari Ghustè Allah, rumah tangga yang tentrem, damai, sentosa, sejahtera, lantaran ollè liputan sakinah, mawaddah, warahmah, buah pernikahan berdua semoga secepatnya mendapatkan turunan sè bânnya' minas sholihin was sholihat. Amin, Allahumma. Tello kalèna terima kasih dâ' ka Muqassimul Auqat aparèng bâkto dâ' bâdân kaulâ. Ghellâ' keterangan Habib Hasyim singkat kèng sanget padat. Cè' yen orèng nèka sobung bidhâna, tarètan. Ta' polana soghi, malarat, pangkat biasa, sobung. Yang membedakan kita semua adalah kadar ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân pangèsto atè kaulâ ajunan rindu, kangen, cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Wong laèn padâ. Raddhin ghi' palèng ghi' omor 17 taon. Relatif, tarètan. Mangkana bulâ kadhâng segghut mèreng è dâlem keterangan, orèng mon akaluwarga polana raddhin sè binè' malolo, ta' kèra serra'. Polana napè? Lastarè ollè raddhin nèngalè binè' raddhin polè posang. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi, Ibu? Kita kan penting, cantik penting, tarètan, tampan cantik perlu, tetapi di atas segalanya, untuk mengharap rahmat Allah, kita mencari pasangan yang kuat imtaknya, imannya kuat, takwanya kuat, seorang perempuan solehah ataupun orèng lakè' sè soleh. Nèka sè penting, para tan-tarètan. 27 taon kecantikan akan berkurang. 37 tamba ngorangè, 47, 57 ghemmet pon. Kèro', tarètan. Ghighi biyasana seputih cemerlang Pepsodent adâ', karè sèttong duwâ'. Èngghi napa èngghi? Nèka mangkana sè serra' ka'dinto, atè pangèsto ongghuwân tako' dâ' Ghustè Allah. Ghustè Allah. Mangkèn peringatan kamantan ka'dinto acara sè sangat hebat. Karena apa? Ketika seseorang lelaki setelah akdun nikah, ijab kabul terselenggara, terlaksana, nèka perkara yang sebelumnya terlarang, bahkan diharamkan, bahkan mengandung dosa, diganti menjadi mandubah. Di situ banyak fadilah, yang sebelumnya haram menjadi halal, yang sebelumnya berdosa menjadi mendapat pahala dari Ghustè Allah. Nèka dari ma'rifat ka'dinto, tarètan. Ca'èpon keterangan èsebbhuttaghina, segala sesuatu berpangkal dari pandangan mata. Dan juga banyak nanti mereka akan dimasukkan neraka dengan sebabnya meremehkan dosa-dosa. Kènè' dhusana kèng èrèmèyaghi, ta' sempet mènta sapora, ta' sempet atobhât ka Ghustè Allah. Nè'-kènè' apo'-tompo' terros akhèrra rajâ. Nèka sè bânnya' nyebbhârraghi orèng paghi' narakana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon kè syair, "Nadhratun fabtisamah, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa." Nèka para tarètan. Pertama, pandangan mata. Katakan orang Polotan ketika pergi ke pasar gotong royong, ketemu seorang gadis dari Kanigaran, umpama. Ètèngalè sè binè' ghellâ' raddhin, sè binè' nèngalè lakè' ghântheng. Nèka pandangan mata pertama, para hadirin. Apa sudah cukup dengan pandangan? Tidak cukup. Ketika mata bertemu mata, kalau memang cocok, akan tersungging senyuman. Pandangan, akhirnya senyuman. Apa cukup senyuman? Tidak akan cukup. Akan terus ke jenjang berikutnya. Hai-haian, tarètan. Saling nyapa dari jauh, "Hai, hai." Apa cukup? Ta' cukup. Iyâ, entarè san sè lakè'. Orèng binè' rowa raddhin, mo hai, mo abâles hai, berarti mon kenalan ta' kèra nolak. Iyâ, entarè, kenalan. Sèngko' nyamana Joko, empèyan pasèra? Jiki umpamana. Nèka para hadirin. Apa cukup? Ta' cukup. Mangkèn tamba bâdâ handphone. Makalowar handphone, nomor bârâmpa dâ' empèyan telponna. Ècatet. Apa cukup? Tidak akan cukup. Akan terjadi temu janji dan akhirnya jumpa di lain kesempatan. Nèka jaman mangkèn, Pak. Sè jaman mangkèn nèka kenalan terkadang langsung gonceng sepeda motor, ta' tako' sakalè. Mon orèng lambâ' adâ' kendaraan, tarètan. Sè terro ompamana entar panèka kèr-mèkkèr, tako' tapangghi orèng seppona, sorat kadhâng la ta' teppa' bu-embun sè mokka'. Coma mangkèn bhunten, ketika kenalan dapat handphone, "Dek, barangkali adek tidak ada kesibukan, ini di Bentar ada konser, dijamin seneng." "Iya, Kak, iya, ketemu di mana?" "Jangan kakak ke rumah, nanti di jalan besar. Saya pamit sama bapak les," umpamanya. Nèka mangkèn, tarètan. Ketika sudah jumpa kedua kali, tiga kali, akhirnya ikrar saling cinta mencintai, pas bhâsa mangkèn pacaran. Lastarè pacaran, ghu'-tegghu' kènto aromasa ollè, polana padâ nèser. Ta' ghân coma negghu' malolo, yum-siyuman èangghep lumrah. Mon ta' kowat mental, para hadirin sè samè molja, ketika ada seorang sejoli di luar nikah berkumpul, di situ setan yang ketiga ngoca'è, "Jhâ' ghân coma tegghu' tanang malolo, makè la èsiyum, ta' kèra protes, ta' ghân coma èsiyum malolo, èrangkul, èghellu' ta' kèra." Akhèr mon ta' kowat mental, ta' kowat iman, ta' kowat taqwa Allah, terjadi hubungan yang terlarang, yaitu perbuatan zina, para hadirin. Èancam sareng Kanjeng Nabi, "Zanyatun wahidah tuhbitu amala sab'ina sanah." Satu kali terjadi perzinaan akan menghancurkan amal abitta 70 taon. Mon marè-marè terkadang ketagihan, Pak. Amit. Allah yahfad, mandhâr pottra bulâ bhân èpasalamet dâri ka'dinto. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ pottra bulâ ajunan panèka parèngaghi pottra sè ketika sudah dewasa, langsung dalam artian secara ta'aruf yang halal, kenal dengan langsung tunangan, kawin tanpa lama dengan lèbât acara enga' keluar, lèbât pernikahan nèka para hadirin. Laèn sareng mahrus. Ketika akdun nikah, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur." Ya Allah, èdu'aaghi sareng kèyaè, "Barakallahu lak," semoga Allah memberkati engkau, "wa baraka alaik," dan semoga rumah tangga kalian mendapatkan keberkahan dari Allah, "wa jama'a bainakuma fi khair," mudah-mudahan kalian dikumpulkan senantiasa dalam kebaikan, kemaslahatan, dalam senantiasa oleh ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laèn, para hadirin. Dituntun mahrus, padahal kowat, ta' sakè', ta' anapa, kèng moljâna kamantan ètonton kaangghuy aparèng mas kabin. "Dinda, terima mas kawin saya." Disambut dengan senyuman, dipegang tangan suami, dicium. Ketika terjadi sentuhan tangan jari jemari suami istri, Di sela-sela jârèya kènto dusana rontok, para tarètan. Ghân coma nyeddhing malolo, dusana èparontok sareng Ghustè Allah. Maso' ka kamar, dâ' ma' cè' ro'om, ghi nyaman kamantan, ta' ro'om dâ' remma. Terkadang èokopin sampè' 3 arè 3 malem, tarètan. Dengan okop-okop kamantan, rambut disampo dengan aroma parfum lain-lain, ya rat omongghun. Sè binè' èngghi, Ka', apa yang ada pada Dinda sekarang untuk Kanda tersayang beres. Rayuan, pujian, saling ngalem antara suami istri, mengundang turun rahmat dari Allah Subhanahu. Apakah khusus kamantan anyar enga' Mahrus? Ta' khusus, bulâ empèyan padâ. Abdhina kamantan korang lebbi pon maso' 17 taon, pancet kor lebur ngangghu tanang sè binè', dusana èparontok sareng Ghustè Allah. Ajunan kamantan ollè 20 taon, 40 taon, dikompoè sakalè, piyo' sakalè, ka pangajiân dâteng, ton-tontonan è jhâlân, dusana locot, para hadirin. Kèng yang membedakan setrum. Setrum bâdâ sè mon kamantan anyar sè buwat, mon enga' bulâ palèng kalè 200, mon la seppo kadhâng kalè 5 watt, lè-pèlè, sè penting pancet odi'. Mangkana bulâ ajunan kènto, para hadirin, kamma bâdâ pangajiân, berusaha hadir. Nèka di samping abâ' kènto semangat èpangodâ sareng Ghustè Allah. Kong-langkong mon acara kamantan, niat tabarruk kamantan, tarètan. Insyaallah setrum kamantan nyetrum bulâ empèyan, plèman enga' HP èces, Pak. Cè' HP mon towa onèng dhibi', ngedrop malolo. Mon èces kalabân mapan, insyaallah bengngessè, para tan-tarètan. Artèna dâ' remma, insyaallah mungkin umur kita tua, tetapi semangat tetap muda. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka bulâ pessen sakonè' dâ' kamantan duwâ' ka'dinto. Dhâbu dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Mastafadal mu'min ba'da taqwallahi khairan lahu min zaujatin shalihah." Tidak ada sesuatu yang lebih berfaedah untuk seorang mukmin setelah taqwallah, yang lebih bagus baginya, lebih hebat dibandingkan mendapatkan pasangan hidup seorang istri yang solehah. Orang perempuan satu, Bu, solehah nilainya lebih unggul daripada orèng lakè' 1000 min ghairi soleh. Kalah. 1000 orèng lakè' kèng ta' soleh, èpakala orèng binè' sèttong sè solehah. Alhamdulillah. Pasèra orèng solehah ka'dinto? Fas-solihatu qanitatun hafidhatun lil ghaib bima hafidhallah. Orèng binè' muslimah sejati, solehah kènto senantiasa amrih nglaksana'aghi parèntana Ghustè Allah dengan sukacita, dengan penuh harap, dengan penuh minta rahmat Allah, dan juga noro' oca' dhâbuna orèng lakè'. Jhâ' mangkèn kadhâng laèn, Bu. Oh, jhâman mangkèn nèka orèng lakè' mon alako pas èkoca'è sènga', mon palèma ta' ngèbâ pèssè bânnya' ètotop labâng. Kadhâng dâ' iyâ. Iyâ, sè lakè' mon panghasilan sakonè' ya sompek, tarètan. Sertai doa, Kang Mas, ajunan alako, manggil Kang Mas saè, jhâ' ngoca' pan kacong malolo, tarètan. Èngghi, Bu, ghi? Rahmat panggilan, tarètan, jhâ' ngoca' pan kacong, Kang Mas, Kaka', Aa, won, sè penting jhâ' ngoca' ee'. Mon ee' ngenyè' nèka, tarètan. Ini, masya Allah, ajunan alako, Ka', ghân coma ikhtiar malolo, Allah sè aparèng rejekkè, abdhina mènta kalabân hormat, lako pateppa'aghi, sè penting nyarè jhâlân sè halal, kaulâ sèyat lapar. Nèka mapan, Pak. Lapar dâ' remma, Dek? Daripada èyessè bhârâng sè haram, tèghâl bulâ tarakat apasa bhâi. Dâ' iyâ la, para hadirin. Tadâ' ambil berat dâ' sè lakè, masalah beban, ollè pèssè 100, alhamdulillah, korang, Lè', rowa bânnya' 200, jhâ' ngabâs 200, Ka', kassa' bâdâ orèng coma 35, empèyan ghi' bânnya', dâ' iyâ la. Tu'inu zaujaha alal akhirah, seorang perempuan yang solehah yang laèn kènto, yang termasuk terbaik perhiasan dunia, sè bisa membantu suami tercinta untuk lebih mendapatkan fadilah-fadilah untuk keselamatan paghi bâdâ è alam akhirat. Amin, Allahumma. Ajunan mudah-mudahan èpasoghi sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Mangkèn kong-langkong tarètan bulan haji. Saudara kita semua sedunia telah melaksanakan wukuf ka'dinto, mandhâr moghâ bulâ ajunan ollè rejekkè tadhâ' èdâpa' kamatèyan kecuali èpadâpa' Mekkah Madinah. Amin, Allahumma. Bib, mon bulâ ta' kèra cokop, Bib, polana dâ' remma malarat, jhâ' kènè' atè. Allah Maha Kaya, tarètan. Karena haji nèka bâdâ tello' macem, bâdâ haji nasib, nasib. Bâdâ haji nasab, bâdâ haji nisob. Ma' bisa haji nasib èngghi. Nèka sakonè' bâdâ orèng sè bângèt terrona ongghuwân ongghâ haji kèng lakona sederhana, ghân coma tokang beca, Pak. Penghasilan mon ètoro'aghina ècèlèngè ta' kèra cokop. Kèng la niyatta mapan, lestarè solat, mesthè ngangka' tanang adu'a sè binè' ngaminin, "Ya Allah, abdhina mènta barokah omor, barokah rejekkè, èsapora dhusa abdhina, Ghustè." Kong-langkong mandhâr èpadâpa' ziarah Mekkah Madinah. Nèka sè èpènta sareng orèng ghellâ' sè tokang beca, Pak. Mon penghasilan ta' kèra cokop, para hadirin, kèng bângèt terrona mapan, ta' kènè' atè. Nèka pas ngoca' dâ' sè binè', "Dinda, gimana kalau kita bikin perubahan, umpama saya narik becak, pas teppa' khususnya hari Jumat, tidak akan saya ambil bayaran, gratis." Dâri terrona sodako, Pak. Jhâ' mangkèn kadhâng sodako ètop-totopèn sè lakè' cakang, Jumatan, ngala' pèssè, ècengngo' sè binè', èabâs, "Apa rowa, Ka'?" "Pèssè." "Bârâmpa?" "50." "Ghâbây napè?" "Kotak masjid." "Jhâ' 50, Ka', 20 bhâi." Terkadang èkorangèn. Èngghi, Bu. Padahal semakin banyak yang kita sodakohkan, kènto harta kita yang sejati, para hadirin. Sè laèn kènto noro' bunte', maso' ka tabu', buru è ngarowa, maso' ka kalambhi sè èangghuy sampè' rosak. Sè hakikahnya, termasuk rezeki kita, apa yang kita nafkahkan, kita sodakohkan, amrih ridho dari Gusti Allah. Nèka sè bisa nolongna bulâ ajunan è alam kubur sampè' paghi ngantos bâdâ è alam akhèrat. Ngoca' sè binè', "Èngghi, Ka', terserah panjhennengngan, ajunan sè mèca', ajunan sè mancal, kaulâ ghâ coma bâdâ è compo' ghân adu'a malolo. Mon lakar ajun diniyatè iyâ sodako khusus mon arè Jum'at, kaulâ narèma, bhunga, senneng kaulâ, Ka'." Èlakonè, Pak. Mancat Jum'at bâdâ panompang, kèng ta' pangomoman. Cè' saèng pangomoman ya sara ghiyanna. Pokon mon bâdâ orèng Polotan nompa' tang beca', Jum'at gratis. Sènga' sè daftar orèng 50 pennyo' bulâ sampèyan. Ghân coma bâdâ è kretek atè, ta' osa pakalowar omong, para hadirin. Bâdâ panompang gratis sampai akhirnya ada penumpang jutawan, bahkan miliarder dari soghina orèng, Pak. Naik beca, ta' jhâu, palèng pol pola umpamana 300 meter. Koca'aghin setengah kilo, para hadirin. Makalowar dompet, aparèng pèssè obâng 20.000. Padahal 20.000 nèka, Bu, mon ghâbây ngobângna bâdâ Viva, ghi' bâdâ karèna. Lipen sè bânnè Mirabella nèka ghi' bâdâ karèna. Kèng nèka pon la niyat. Saporana bulâ ta' bisa narèma niyat sodako. Tèghâl. Orèng nèka pon la sibuk jhâlân. Ollè sanapa Jum'at teppa'aghi polè, Pak. Lebbi jhâu nèka, akhir makalowar pèssè 200.000. Mon can bulâ dhibi', Bu, Ibu, Pak, Bapak, 200 tarèma, sabâ' sodako 50, 150 maso' kapèng, kennèng ngobângna bherrâs sampè' ollè 5 kilo lebbi. Ghi napa ghi? Ghulâ ghi' bâdâ karè. Kèng la panjhân la niyat, saporana tettep bulâ ta' bisa narèma hadiah, terros sodako. Sampè' ghighir, Pak. Bâ'na ma' cè' pengko ghâllu. Ghân coma mèca', 20.000 sabbhân ètola', mangkèn 200 ta' narèma ghiyanna. È compo' bân sè binè' nèser, tako' bânnè ka sè binè' ta' andi' pèssè. Ngoca' dâ' remma, "Jhâ' kobâtèr, Gus, sèngko' sareng tang binè kompak, tettep sodako." Subhanallah. Merasa orèng ghellâ' kènto terbuka atè, ma' bisa orèng sè mèca' è ngarowa bângèt ron rajâ mapan, ma' bisa hebat, ta' poro narèma 200.000. Akhir pas merasa senneng mènta alamat. Akhir kabâlâ'aghi tang alamat ka'dinto semma' comon Habib Hamzah. Ka'dissa' bâdâ langghâr tello' compo' palèng kènè' ghi' ta' èplester rowa tang compo'. Kabâlâ'aghi nyamana Pa' Ahmad. Èkèwon. Jum'at dâpa' kol 10.30, tarètan. Noktok labâng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sè kalowar binè'en tercinta kalabân ngangghuy ruku' lestarè solat duha. Mon bu-ibu polotan kol 10.30 ngangghuy napè kèra-kèra, Bu? Bu, sè katako' ko' tangan nèka polana marè dâri tegghâl nèka paya. Nèka arukuwan, tarètan. Ketika sudah tanya, "Mana Bapak?" "Oh, Bapak barusan berangkat Jumatan, jam 10.30 berangkat." "Iya, Bapak 10.30 langsung berangkat Jumatan, rutin, ndak pernah telat." Ya Allah, nèka lho, Pak. Bânget terros mapan, èterrossaghi kalabân rajin ibadah. Lakon mèca, Pak. Mending abulâ terkadang, tarètan, Jumatan mon ta' ngantos adzan nomer 2, ta' jhâlân, tako' katondhu bâdâ è masjid. Kong-langkong mon è Malaysia, AC, Pak, toju' sakejjhâ' ghemmet ta' èghârsa. Èngghi èsto. Berangkat mon la adzan kedua, mon la beres. Marè sanèka langsung khotbah, beres. Terkadang khotbah ghi' tèdung, para hadirin. La bâdâ sè sara polè, bulâ jhâlân kalowar ka masjid, ètoghur kènto bâdâ orèng lèma', pancet ta' man-kamman. Bulâ jhâlân pancet, palèman pancet, sopen solat Jumat bâdâ dimma, ma' cè' bângal ghâllu. Tako' noro' hadis èntèng, "Oh, sèngko' Jumatan mangkèn ta' èangghuy ta' napè, sè pentèng ta' tello kalè berturut." Jhâ' ngoca' adhiyâ, jhâ' ngarèmèyaghi, para hadirin. Pacakang Jumat, setiap langkah kita langkahkan kaki dâ' Jumat, setiap langkah kènto fadilah ècatet ibadah 20 taon, para hadirin. Amin, Allahumma. Singkat kata, akhirra orèng ghellâ' mènta KTP, ngènjhâm KTP dâ' orèng binè' ghellâ' pas palèman, insyaallah, Bu, sabulân aghi bulâ mabelli KTP Jumat yang akan datang, Pak Jumatan. Ètèngalè panarèn kol 10.30 berangkat Jumat lebbi awal, dâpa' kassa' kol 9.30 lebbi, Pak. Para' kol 10 nèka, para hadirin. Teppa' begitu ulu salam, "Waalaikumsalam," sè mokka' orèng lakè' ghuru palèman dâri lako mèca. Toju' sakejjhâ', èpakon ngènom kopi, kèng kènto bâdâ tè pucuk, ya ta' bisa èènom, tarètan. Langsung lestarè mènom ka'dinto, "Bapak dan Ibu, saya minta dengan hormat Bapak dan Ibu untuk tahun yang akan datang menyertai saya dan istri saya untuk berangkat ibadah haji dengan pakai plus." Coba, Pak. Malarat, beca', tarètan. Ta' kèra cokop. Kèng nèka nyamana haji nasib, tarètan. Nasib mapan bâdâ orèng sè maongghâ'aghi haji. Haji plus ta' sakonè', mangkèn bâdâ sè 100, tarètan. Mon orèng duwâ' 200 juta. Kennèng ghâbây ngobângna Innova, ghi' sosok taon 2010, tarètan. Bâdâ ghâjâ nèka, para hadirin. Nèka nyamana haji nasib. Mandhâr moghâ bulâ ollè nasib ka'dinto. Amin, Allahumma. Sè duwâ' kènto haji nasab. Arapa? Orèng seppon pancèn soghina orèng. Begitu sudah punya anak, daftar haji bukan plus malolo, plus, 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 tello plus. Berangkat apa? Nasab mapan. Sè nomer tello' nisob. Abâ' molaè kènè' long-mapolong pèssè, alako ghâtè kèng niat berangkat haji, akhir nabung pas ollè 40 juta reguler, pas penungguan penantian 10 taon pona berangkat. Nèka nyamana haji nisob. Pokon bulâ makèla nasib, nasab nisob, mandhâr moghâ sala sèttong kènto bulâ pèn èkaollè. Amin, Allahumma. Ta' bisa haji polana malarat, mandhâr èbâdâpa umroh kadâ'. Amin, Allahumma. Nèka, mo' pas nyasar ka haji, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Rabu kèyaè, pon. Èngghi, ta' napa, makè la 2 jam, ta' napa, èngghi ta' lowang sakalè. Sè pentèng pèn jhâ' sampè' ngampol, maèn tèdung, preman, bulâ preman kèya, tarètan. Èngghi, nèka para hadirin dan kaulâ molja'aghi, sakalè aghi sè palèng pentèng panèka, ketika kita yakin bahwa di dunia ka'dinto sementara, kènto bulâ sampèyan akan optimis, tambah memperbanyak ibadah. Èkènto lèbât pernikahan bânnya' fadilah sè èkaollè, para hadirin. Fadilana rajâ, tarètan. Solat orèng sè akaluwarga kènto dibandingkan orèng sè bujang nèka sampè' 70 kali lipat, para hadirin. Sè pentèng niyatta kabin pateppa' pamapan, ca'èpon dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Man nakaha lillah istahaqqa wilayatallah." Pasèrana orèng lakè', orèng binè', ketika sudah lihat pasangan hidup kènto semangat, pon la posang, Dhuli niyat pateppa' karana Allah, nèka orèng ghellâ' rumah tangga abhâkal ollè partolongan dhâri Ghustè Allah. Jhâ' kènè' atè malarat masalah ènthèng, Pa'. Sèra orèng sè moro-moro soghi ta' bisa malarat kadâ, tarètan. Ta' bisa langsung soghi kecuali orèng seppona soghi. Mon ghi' dhâri mangka' biyasa lèbât pernikahan ka'dinto, rejekkè èpaberkat sareng Ghustè Allah. Sampè' iltamisu rizq bin nikah, ayo carilah rejeki dengan pernikahan. Kèng bânnè nyarè rejeki ka'dinto, nikah paongghuwân pateppa' akan mendapatkan jaminan Ghustè Allah, "Yakunu fuqara'a yughnihimullah min fadlih." Mereka yang mau menikah dengan tujuan baik, walaupun mungkin ekonomi pas-pasan sederhana, bhâkal èpacokop sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, Ka', Bu, jhâ' sampè' mèkkèr, "Enten, Bib, bulâ sè penting soghi nyaman." Ta' mestè, Bu. Bukan jaminan kaya kita hidup tenang, bukan. Bahkan ada yang kaya raya èrampok dhâri bânnya'an soghi, padahal paghâr sampè' notop è attas. Sè palèng mapan ka'dinto, ketika kita ngikutin peraturan dengan perintah Allah kerjakan, larangan Allah kita tinggalkan, dan hati selalu rindu dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Walakinat tuqa lahiyas sa'id. Ketika takwa Allah kuat, itulah puncak dari segala kebahagiaan. Mudah-mudahan bulâ ajunan barokah pangajiyân malem mangkèn. Atè tamba ollè hidayah dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' poto bulâ ajunan sè bâdâ ka mabisaos, sè bâdâ pesantren bân laèn-laèn, mandhâr moghâ ollèya ana' sè soleh, ana' sè soleha, sè mabhunga dâ' orèng seppona, sè lantaran to'at dâ' orèng seppona, sè bisa masenneng panèngal orèng seppo, dunya hattal akhirah. Amin, Allahumma amin. Nèka para hadirin. Jhughân bulâ pessen dâ' ka kamantan binè' nèka, enga' dhâbu dhâri Rasulullah, "Afdalu a'malin nisa'i tha'atuz zauj." Palèng utama kalakowan orèng binè' lestarèna solat, pasa, bân laènna ka'dinto kawâjibhân dhâri Allah, nèka nalèka orèng binè' noro' ongghuwân dâ' parèntana orèng lakè'. Apapun yang diperintahkan suami tercinta, ketika di situ tidak mengandung unsur kezaliman, tidak bertentangan dengan syarak, orèng binè' sè solehah akan mengatakan, "Sami'na wa ata'na." Èngghi, Kang Mas, siap sedia. Sè penting jhâ' makon malolo ta' èberri' pakan, Pak. Mènta kopi 10 cangkir saarè. Kèng bâlânjhâ coma 5.000, ya bânnè kopi sè noro'. Buceng sè wajah kita. Artinya ndak remah kita menyuruh, tetapi kasih bonus para hadirin. Sebagai suami kènto, termasuk kewajiban nafkah zahir batin. Apapun biaya kènto harus ditanggung orèng lakè', orèng binè' ngaminin. Bib, mungkin bâdâ orèng binè' sè alako, orèng lakè' ta' alako dâ' remma. Ya tergantung. Sè penting orèng binè' ghellâ' niyat alako, niyat nolongna sè lakè' dalam prosedur sè mapan, nutup dalam perkara sè mengandung maksiat, ta' napè, tarètan. Kèng palèng mapan, orèng lakè' nèka sè alako, orèng binè' sè aduwâ. Mon pas padâ lako polana ta' bisa pèsa, ngèrèng kasokan. Sè penting berusaha mencari harta yang halal. Makanya betul, barokah ongghu, Pak. Kadhâng orèng nèka dhusana bânnya', secara ibadah pas-pasan, tetapi mendapatkan fadilah bagi alam akhirat. Ternyata napè? Mabhunga dâ' ana'. Palèman dhâri lako, ngèbâ mot-motan règa 500-an. Bukka' labâng, ana' kènto girang, "Papa dâteng, Papa dâteng, ya, Na'," mot-motan senneng, mabhunga ana'. Dhusana èsapora sareng Ghustè Allah. "Inna minadz dzunubi dzunuban la yughaffiruha sholat wala siyam illa sa'yu 'alal 'ailah." Di antara dosa, ada dosa yang tidak bisa terhapus dengan sholat dan puasa, tetapi bisa dihapus, diampuni Allah karena seorang laki-laki niat yang baik keluar dari rumah, bekerja dengan bercucuran keringat untuk kehormatan anak dan istri. Nèka sè enga', tarètan. Orèng binè' nèka, masyaallah, ta' rèpot, Bu, ka sowarghâ, tarètan. Ca'èpon Kanjeng Nabi, lèma bâktona èjâgâ ongghuwân, pasa Ramadhanna saè, ketika suami tercinta dalam keadaan di luar rumah menutup kehormatan, yang keempat, senantiasa mengikuti perintah suami tercinta, pintu surga delapan dibuka untuk dimasuki kamma bisaos. Nèka ontong orèng binè'. Kèng mangkèn kadhâng laèn, Pa'. Orèng binè', naudzubillah min dzalik, ghâmpang mèsemman ka orèng lakè' laèn, nèka sè bahaya. Handphone terkadang ghâbây col-ocolan, nèka sè merrè, para hadirin. Kehormatan nèka sangat penting. Ketika parènta ka'dinto èlakonè, èjhâmin, èpacokop sareng Ghustè Allah. Ta' kèra anu, Pa', tarètan. Ketika orèng ka'dinto ahli ibadah dâ' Ghustè Allah, lèma bâktona istiqomah èlakonè, ta' kèra malarat bâdâ è dhunnya. Tekka ta' sampè' soghi, tettep rejekkè èpacokop sareng Ghustè Allah. Jaminan, tarètan. Termasuk la yusibuhu faqr fid dunya, orèng sè sholata mapan bâdâ è dhunnya, kong-langkong kalabân berjamaah dâri ommat Kanjeng Nabi, ta' kèra ècapo' malarat odi' bâdâ è dhunnya. Mangkèn kadhâng sara ghâllu, Bu. Dhunnya èsarè ta' lesso sakalè, kèng lesso jhâ-ngajhâ, kèng teppa' sholat sengka, nèka sè merrè. Tamba ngorangè berkat. Dâ' remma, lako pateppa', kawâjibhân laksana'aghi, ikhtiar pamapan, lastarè ka'dinto tawakal kalabân du'a. Insyaallah nèka ollèya kacokopan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènga' kamantan duwâ' nèka, sakalè aghi pessen dân kaulâ, rumah tangga akan sukses, harmonis. Yang pertama, kedepankan takwa Allah. Yang kedua, antar mempelai berdua harus saling pengertian. Yang ketiga, jaga kesetiaan pasangan masing-masing. Yang keempat, ayo saling memaafkan ketika berbuat salah. Jhâ' ngambul palèman. Sè binè' ghi' omor 14 taon èpakabin, nyaman ghi' polos, tarètan, ta' onèng antara bujâ sareng ghulâ, mènta kopi pas nyasar ka bujâ, tarètan. Ènom nyemprot, enga' rowa rasan rosak, pas ngoca', "Kakè ta' ghenna, ta' entos." Buru palèman. Nè jhâ' sampè' dâ' iyâ. Palèman ka compo', ta' binè ta' ghenna sakalè, jhâ' kopi ècampor bujâ, ma' pas ghilâ ghâllu. Jhâ' engko' ta' palèman, mon ta' èjemput, ompamana. Ta' ngoca' samènggu, sabulân, sataon, haram ta' palèman, ghi' bânnya' bân-parabân è compo', sèngko' ghi' ngodâ. Nèka rosak, para hadirin. Sabhâligghâ orèng binè' dâ' iyâ. Woh, kakang palèman karebbhâ dhibi', sèngko' ta' ngojuk. Jhâ' mon dâteng ètarèma, ta' dâteng jhâ' engko' ta' ngonè'è. Jhâ' makè la sabulân, sataon. Sèngko' ghi' ngodâ kèya, cèng-lancèng bânnya', engko' ghi' bânnya' sè lebur. Rosak, Pak. Akan terjadi kehancuran rumah tangga ketika masing-masing egois dipertahankan alias tidak mau mengetahui dan memaafkan kesalahan pasangan. Kanjeng Nabi dhibi' nèka mènta sapora Siti Aisyah. Mon rebbhu' sala beres, Bu. Bhunten, Ka'. Bulâ saporana, kopin ghellâ' pas kacampor bujâ. Bhunten bân empèyan sè sala, kèng bulâ pancèn ta' malaèn kadâ ka empèyan, Lè'. Padâ mènta sapora, beres. Nèka para hadirin. Siap memaafkan antara pasangan berdua, kènto akan mendapatkan rumah tangga harmonis. Mon masalah tokar, sèra sè ta' tokar, Pak? Adâ', kecuali Kanjeng Nabi bân orèng-orèng pilihan tertentu. Maka la kèyaè, èsangka ta' ghighir, nyaè padâ kèya, nah. Habib, ipa ghighir, Pak. Mending ampèyan sobung ghighir ka kaulâ. È compo' terkadang nyaè sè ghighir biasa. Sè penting, dalam prosedur sè wajar, ketika perempuan secerewet apapun, pas ketika masuk zuhur, stop, sholat dulu zuhur, terrossaghi cerremè polè. Mapan, marè sholat, cerremè polè, terrossaghi la. Jhâ' rèpot, Pak. Orèng sobung sè samporna, mangkana bijaksana manusia ka'dinto ketika bisa mengetahui kekurangan pasangan karena kita melihat sisi kelebihan yang lain. Nèka klop. Menyengok korang, korang malolo, bu kento la ta' kellar, para hadirin. Ka'dinto harus saling pengertian dan siap memaafkan kesalahan pasangan masing-masing akan mendapatkan rumah tangga. Dikatakan kata Habib tadi, "Baiti jannati," tang compo' jârèya tang sowarghâ. Amin, Allahumma. Sè palèng akhir dâri bhâdhân kaulâ, nèka insyaallah ghi' bânnya' rama ghuru, dhâggi' manabi ta' nyambung bânnya' kèyaè sè laèn. Sè palèng akhir dâri abdhina ka'dinto pessen, ayo paongghuwân orèng seppo mon malem tèrakadhân ana', Bu. Jhâ' sampè' ghân coma jâgâ malem nèngalè kandhâng malolo. Ètèngalè ghenna' tèdung polè, ella. Obâ kabiyasaan kènto lastarè nèngalè kandhâng mapan, kajheddhing, akemmè, kèla ngala' wudu. Tekka ta' solat. Lastarè ngala' wudu, polana sengka solat, Maos istighfar 11 kalè. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Sholawat 11 kalè. Sallallahu ala Muhammad. Ya Allah, mantan moghâ barokana istighfar, sholawat. Sapora'aghi dhusa abdhina, Ghustè. Parèngaghi berkat rumah tangga, ana', parèngaghi soleh, soleha, ya Allah. Tèdung polè ta' masalah. Kèng mon pas sampè' marè ngala' wudu, toka' du raka'at sholat, tamba hebat polè, tètan. Du raka'at, ta' osa nya'-bânnya' wirid, pon la sarèn. Mapan. Ta' ghâmpang ècapo' panyakèt, bân jhughân ka'dinto orèng ghellâ' èkasennengngè sareng orèng laèn. Penèser nèka, ta' osa nyarè penèser man-kamman. Malem mon bisa tekka' du raka'at lakonè pamapan sholatta. Orèng padâ nèser, tètan. Sè biyasana ghighir ta' kèra ghighir, jhâ' mo' cè' mapanna rowa. Mowana nyonar, tètan. Barokana sholat malem. Amin, Allahumma. Jhughân, sènga' jhâ' sampè' antara satarètanan bâlâ tatangghâ atokaran. Polana bânnya' è Ambulu, Bu. Ta' nyapa'an bâdâ. Mon ka'dinto alhamdulillah, nyengok pangajiân kompak, berarti padâ lebur silaturahmi. Amin, Allahumma. Atanya, bâdâ sè tokaran ka'dinto, Bu? Tadâ'. Kamma, kamma. Sobung, tètan. Sobung, alhamdulillah. Pokon mon pas sadi lebur ka pangajiân, mèreng dhâbuna kèyaè, pas ta' sengka semangat, insyaallah atè èpalegghâ sareng Ghustè Allah, ta' endâ' endi' atè nyakè'è orèng laèn, bahkan mon orèng sè lebur ka pangajiân ka'dinto termasuk buktè orèng ghellâ' ongghuwân antar sesama saling cinta mencintai. Amin, Allahumma. Dan juga yang paling penting, jangan sampai kita merasa lebih hebat tenimbang orèng laèn. Mon ta' polana sèngko' ta' dhâddhi masjid. Sèngko' sè nyabuk sampè' 300 juta, ta' osa. Ta' osa nyebbhut sanèka, tarètan. Alamatus syaqawah ka'dinto dzikrul hasanatil madiyah, walam yadri aqubilat am ruddat. Termasuk tandhâ orèng ka'dinto celaka, rugi, menyebut kebaikan yang telah diperbuat, padahal ta' tao napa ètarèma, napa bhunten. Sè penting dâ' remma, ketika kita berbuat baik, loppaè, jhâ' kènga'è. Nyabâ' ka masjid, ta' osa kènga'è sakalè, tettep pahala ta' kèra èlang. Yang kedua, panèka termasuk kènga'è dhusa sè lastarè lakonè. Ya Allah, dhimèn bulâ ngarè' ka'dinto. Bânnya' ollèna bâdâ terong, bâdâ tebbhu, bâdâ kentang, laèn dâ' remma nèka dhimèn mantan sapora'aghi, mengingat dosa masa lalu disertai dengan istighfar minta ampun pada Allah, nèka tandhâ orèng ka'dinto mapan, para hadirin. Yang ketiga, ketika kita melihat masalah dunia, jangan sampai melihat yang kaya, yang lebih tinggi. Panjhennengngan sè lakè' ollè bhâjârân sabulân 1,5 juta, jhâ' ngabâs ollè 10 juta, ghâblak bâlem pèyan. Ta' asokkorè nè'mat. Lihat yang lebih rendah tentang masalah dunia, akan terpatri rasa syukur. Dan yang keempat, ketika masalah akhlak, èlmo, nèngalè sè lebih tèngghi. Rowa, masya Allah, istiqomah ka masjid. Rowa, masya Allah, ka Jum'atan ta' pernah pegghâ' sakalè. Mon ka pangajiân tekka' jhâlân soko, cakang sè hadir. Nèka para hadirin, orèng ghellâ' mon endi' empa' macem parkara, melupakan kebaikan yang telah diperbuat, mengingat dosa masa lalu dengan istighfar, minta ampun pada Allah, memandang masalah dunia orang yang lebih rendah, dan memandang akhlak dan ilmu pada orang yang lebih alim, akan membawa kita jadi orang yang selamat dunia hatta akhirah. Sekali lagi, moga-moga niatan dari Sohibul Bait, Bapak Haji Mustain ka'dinto nyalameddhi kamantan duwâ', marabu para alim ulama, nèka tanto ta' sakonè' biaya sè pakalowar. Kalabân duwâ' para ajunan, mudah-mudahan sadhâjâ ka'dinto dijadikan sodaqotan mutaqabbalah, sodaqoh sè èkatarèma sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ bângaseppo dâri Sohibul Bait khususnya, ahli kubur bilâ ajunan sè hadir umumnya, barokan pangajiân, tamba ollè limpahan maghfirah dari Allah, dijadikan kuburnya minangka bun-kebbun syurga, paghi sadhâjâ ka'dinto ollè nyabis sareng Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem syurga ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi barokati Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. illallah, Muhammadur Rasulullah. Kompak. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatul haq, alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'ats, insyaallah ta'ala minal aminin. Saka'dinto sakonè' tambahan dhâri bhâdhân kaulâ pon rama ghuru Kiai Haji Muhammad Hasan Noval pon hadir. Manabi bâdâ kalopotan ka kalopor ajunan, mènta maaf yang tiada batas. Wa akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.